Ad d gma drus, ma d taddart drus. Safi zemreɣ ad d-iniɣ d gma-tneɣ akken nella tagi. D gma-tneɣ irkelli. Zemreɣ ad d-iniɣ, Dda Arezqi, ad d-ḥkuɣ l'histoire-ines, ur nettsellik ara. Zemreɣ kan ad d-iniɣ d yiwen, tigejdit i yeɣlin gar n 40 imelyan n Izzayriyen ass-agi. D yiwet tigejdit i d-iruḥen s waṭas aṭas, mačči i ɛafa kan umi iruḥ, neɣ i twacult-is, neɣ warraw-is. Iruḥ i Lezzayer i merra, iruḥ i Leqbayel i merra. Xaṭer lɛibad am wigad-agi, ma d lebɣi, yeɛni, kan qqaren, yeɛni, lmut ur tettxtiri ara, beṣṣeḥ mazal imeẓẓi Dda Arezqi. Akken wen-d-iniɣ dayagi, zemreɣ kan ad d-iniɣ fell-as, xaṭer ad d-ḥkuɣ l'histoire-ines, nekkini ad d-smektiɣ yiwet tmecṭuḥt ayagi ata. Les années 76, 78, asmi d-tessers taddart, ad nettraǧu tamagurt lɛid. D seul i ɣ-yessefraḥen di taddart, i ɣ-d-yettawi tiḥrawatin, les années 80, bien des 78, 79. Ad nettraǧu tamagurt lɛid, c'est-à-dire bɣiɣ ad d-iniɣ Dda Arezqi, c'est pas que akken i t-tessnem kan kunwi i yella, di tudert-is, di temẓi. Yesɛa tigdam d axxam iǧerwiden s baba-s, s wayetma-s akken ma llan. Ma ur k-ixdim ara le bien, leɛmer k-ixeddem ara. Yesɛa tigdam, ma baba-s i k-iga, Dda Racid s-iniɣ i baba-s, Lḥaǧ Rabaḥ. Si Rebbi teɣzi n leɛmer. Lkuraj a Dda Rabaḥ, akken ma nella dagi irkelli d arraw-ik irkelli. Dda Arezqi xas yeǧǧa-yaneɣ, toujours mazal deg wulawen. Nwala d akkenni di taddart n Rabaḥ Ɛifan, yennulfa-d yiwen n yitri yettferfir deg yigenni, wagi d win mi semman, amek i d-as-semman a Rabaḥ? Aigle Azur. Semman-as Aigle Azur. Ihi ma nudder-d taddart n Rabaḥ Ɛifan, neɣ Aigle Azur d yiwen wawal, d win i yesbucɛen amahat taddart-is, yuɣal iban-d yisem-is. Am akken i Rabaḥ Ɛifan yerra-yas tajmilt deg yiwet n tezlit. Amek i s-tsemmaḍ a Rabaḥ? A tazart di tɣaltin, idurar rran-d ṣṣut, sserxemt-as-d i tulawin, Aigle Azur d lbaz n tmurt. Aigle Azur d lbaz n tmurt, ulameɛna di tezlit-agi a Rabaḥ, mačči kan i Aigle Azur mi terriḍ tajmilt. Aṭas i d-jebdeɣ, akken qqaren, yeɛni, taqbaylit, mačči siwa Aigle Azur i d-tefka. Yal yiwen d acu i d-yefka, yiwen, qqaren-ak taqbaylit d agerruj, ur tettfak ara, kul yiwen d acu i d-yefka i teqbaylit. Beṣṣeḥ ad d-imuk, yeɛni, kul ad m-d-iniɣ, l'hommage-agi Aigle Azur, mačči d lḥaǧa kul din deg uqerruy-iw, yeɛni, d-wwḍeɣ, yeɛni, ṣṣwa Aigle Azur, ma ad cnuɣ ɣef Aigle Azur, neɣ s-rreɣ tajmilt. Lukan ad m-d-iniɣ amek i d-yusa ccɣel-agi, d baba-s i d-iḍelben cci-agi. Yewweḍ armi d-yenna, s d-yesteqsa akka di mliḥ mliḥ, baba-s akka tura d amɣar n taddart-nneɣ, d netta i yeqqimen, yeɛni, mi taddart, deg imeqqranen yemmut ara, ḥseb, hedreɣ-d ɣef l'âge. Après, d acu i d-yenna s usnag iɛeddan, nemlal-d akka nesteqsa-d akkagini, yenna-k amek ad tcekkreḍ akk timura n medden, ad tcekkreḍ akk zzuɛama yemmuten, tili, yenna-k Dda Arezqi tettuḍ. Yenna-k, yeɛni, amek, yeɛni, akkagini, nniɣ-as, ikkis-agi, msubani tikkelt la di lbal-iw, yeɛni, cnuɣ ɣef Aigle Azur. Après, asmi d-yenna baba-s akkagini, ccɣel d lḥaǧa ara uqerruy-inu. Après, asmi, exactement, yeɛni, msubani, ccɣel iɛawen-iyi. Asmi d-ixdem, c'est-à-dire iɛawen-iyi, parce que yefka-d un sujet ɣef ara cnuɣ. Xaṭer tura fnan d acu s-iweɛren. Iweɛṛ-ik kan ad d-tebduḍ lsas n taɣect. Tizlatin n Rabaḥ, netta i ixeddmen imeslayen akk, Kulci i ixeddmen a Tafat. Weḥd-i xeddmeɣ, weḥd-i. Nesṭuqet awal, nesṭuqet ameslay, nɛeddi-t i wakken ad nesteɛfu s yiwet n tezlit sɣur Rabaḥ Ɛifan, ad ken-neǧǧ dɣa s ccbaḥa n idurar-nneɣ, tizlit Aigle Azur sɣur Rabaḥ Ɛifan. Asaḍuf-llan di tɣaltin idurar, rran-d ṣṣut, sɣerten tilawin, Aigle Azur d lbaz n tmurt. Asaḍuf-llan di tɣaltin idurar, rran-d ṣṣut, sɣerten tilawin, Aigle Azur d lbaz n tmurt. Ṣṣellaḥ n Yiflisen, a widen iɛussen lebḥer, a widen iɛussen lebḥer. isem-is mechur. Aẓeffun d inaẓuren, widak iweznen lehdur. S ṛṛuplan di tɣaltin idurar, rran-d ṣṣut si ɣer tafat tilawin, Aigle Azur d lbaz n tmurt. Knifa Bugnu Cerqi d taseddirat n lekmal, d taseddirat n lekmal. Jennad Yusef Uqasi d widak iferrun timsal, widak iferrun timsal. Wagnun ara nɛeddi tirewza, mačči d awal. Kul mi ara d-nker tiɣri ar tizi i d-nettemlal. S ṛṛuplan di tɣaltin idurar, rran-d ṣṣut si ɣer tafat tilawin, Aigle Azur d lbaz n tmurt. Yeffeɣ-d yiṭij di Bgayet, ddunit akk yis i twala. Ddunit akk yis i twala. Si tedmi-s teqbaylit, Lezzayer am ass am uzekka. Lezzayer am ass am uzekka. Nekkni d arraw n tneṣlit, nefreḥ s yirgazen i d-nesɛa. Ttxil-k a Rebbi, ḥerz-it, nettzuxxu yis di tmura. S ṛṛuplan di tɣaltin idurar, rran-d ṣṣut si ɣer tafat tilawin, Aigle Azur d lbaz n tmurt. Sliman Bugni Guran, d ssem i d-rebba Ǧerǧer. D ssem i d-rebba Ǧerǧer. Leqbayel yis-k akk ɣran, tuɣac-ik cebḥent tuddar. Tuɣac-ik cebḥent tuddar. Tecniḍ acḥal d lemḥan f ddunit, f asmi thedder. Tesfeḍ imeṭṭi meɣfal, temmuteḍ ur d-teǧǧiḍ aẓar. S ṛṛuplan di tɣaltin idurar. Aṣellaḥ, aṣellaḥ n unnar n tewwurt anda akken ẓẓlen lejdud-iw, ata lexbar d amaynut. Ata lexbar d amaynut, mmi-k yeffeɣ-d d agrawliw, Dda Arezqi. Dda Arezqi d lbaz i d-trebba tsekkurt, i tegnaw kan i yeshitriw, i tegnaw kan i yeshitriw. S ṛṛuplan di tɣaltin idurar, rran-d ṣṣut si ɣer tafat.